Karai Wa e, hkyingten ladaw ni gaw Karai a shingra tara a majaw jahkring da n mai, lwi yawng mat wa masai. 2019 ning hta ru jung, Covid hpaw rum ana hpe mung, shayawng shalawm jahkyawm kau ya nhtawm, 2022 ngu ai shaning ningnan gaw, mungkan ting kabu pyaw ai, wunli lu ai shaning she shabyin ya rit law. Amen. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni gaw Yawshu laika daw kaba 3, kaji 3 hte 4 hpe npawt shatai, sakse sumpu hpe shawng kaw jahpai re ai lahkam ningnan htawt, shaning ningnan de nawt rai sa wa yu ga law. Shawng nnan e, Yawshu laika daw kaba 3, kaji 3 hte 4 hpe hti na nngai. Nanhte a Karai Kasang Yehowa a ga shaka sumpu hte sumpu hpai ai hkinjawng Lewi masha ni hpe mu jang, nanhte mung hkan rawt nang na rai myit dai. Rai timung, sumpu hte nanhte a lapran e dawng 2000 daram shagang na rai myit dai. Hkan nang na lam chye lu hkra, sumpu de nau wa n shani ai sha hkan na rai myit dai. Kaning rai nme law, ndai lam kalang mi mung nanhte n lai yu myit dai, ngu nna masha ni hpe hkang da mu ai. Nebo bum kaw nna Yawshu bai matut woi hkawm sa wa ai Hkanan hkrun lam hta, lam mung n dam n yit, hpyen amyu myu hpe mung n hkrit ra, hpung shingkang kaba hte mauhpa sakse law law hpe madun dan let, hkrun lam a ninghtoi madu tai ya ai gaw, ga shaka sumpu rai nga ai law. Matut nna, 2 Samuela laika daw kaba 6, kaji 9 kaw na 11 hta e, ga shaka sumpu hpe Yerusalem mare de la shang wa na re shaloi, Dawi hkawhkam gaw shi mara hte shi hkrit dum nna, shi nta kaw n gwi tau hkalum bang la ai majaw, Giti masha Obed Edom a nta e shata masum gan tawn da ai laman, Yehowa Karai Kasang gaw Obed Edom nta masha ni hpe shaman ya ai lam mu mada lu nga ai. Dai hpang, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai ngut ai hpang e gaw, ga shaka sakse sumpu a lam nau n na ga mat sai re. Hpa majaw nga yang, nse nai se madu, wunli madu, ngai gaw lam re nga ai hkrun lam a ninghtoi madu, Yesu Hkristu gaw ga shaka sumpu hta grau hkum tsup ai wa, lam shagu hpe lit la ya nga sai majaw rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, anhte ni yawng mung, ga shaka nnan na sakse sumpu rai nga sai, Hkristu Yesu hte dawng lahkawng pyi n shakang ai sha, htep htep yep yep rai, 2022 ning de hkawm sa wa ai rai yang, padang wunli lu ai hkrun lam a ninghtoi madu mung shi tai ya na re. Obed Edom zawn sakse sumpu hta grau hkum tsup ai Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin salum hte anhte a dinghku shagu hta hkalum bang da nna asak hkrung hkawm sa wa ai rai yang, shaman chyeju baw hkum sumhpa mung hpring tsup ai shaning rai sa na re law, ngu nna, manga yunglat mahkret ningtam hte salam, wunli aga hte shakram dat nngai law. Chyeju kaba sai yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.